Давай, давай. Снимаешь, да? Давай. Мы с ним поспорили, до 31 декабря, если я не женюсь, я ему 100 тысяч дам. А если я женюсь, ты мне пять барашков отправляешь. Всё, давай. Всё, договорились, короче. Да, я режу. Давай, режь. Не знаю, что такое, короче. Салам алейкум, соьца летар вари ас, вызов кхуссур, эргӀан ца жибанам, хьо латар. Нормально, хьо летар вала хьаьрша, соьца иза ца лаш. Цхьана миноте хьо ша дерг даккхой а ца кхуьу хьожа вайша. Пошёл. За 33 секунды вели кхо. Молодец. Хьан хӀинцале со хьо гӀорта баш веана? Хьан верзал Ӏумар, хьуна а зуда ялош, чу хӀара тайпа справка еза. ХӀо справки тӀехь ду. Хьо могуш а ву, маьрша а ву, буьйсанна хрипеть деш вац аьлла справка ца хилча, гӀуллакх ца хуьлу. Оццул могуш хилча зудчух хӀун ду хӀара? И справка ца хилахь, хьан гӀуллакх хир долуш дац хьуна. Тамам. Хо, соьца бой йой, ама там. Больнице ваха дагадеана хьуна? Ухаживающий вуй хьан цхьа хьалхе лаьцна? Ирс долуш нах ду шуна, кӀентий шайна наб йиш йолуш бац. Хьала яц а чохь, дӀаяккха шун вай ши. Хьала 401 вал муха бакъ. Номер цкъа зудчун карайо, цо хьайга кхана хӀара вача аьлла цхьа телефон тохахь. Короче, иштта соьга яккхийта аьлла, яккхий, иштта балахь юхьой, иза цунна дара кхин хӀума дац, хӀара важа хьайна цхьа вуйш вара, балха дуккхина дуьйна да али. ХӀума алахь. Хьоьга цо туца а тоха. А. Юха камера иттаг ма дийна со. Хьалха эгӀа камера. А, просто хьалха дагдийна. Ладно, муха связь полная, подтвердите. Спецназ, братан. ХӀинца Ӏеша. ХӀинца вес снимаешь. Хостовна кетар. Нус марда хила, мардеца дууш хила. Нус плов деш хила, плов дина яьлча несо аьлла. Плов динера ас, дууш стаг вац аьлла цо. Мардас бабо цӀе ма яккхарахь, стаг вац муна мала. ЛогӀа машен тӀехь халам ца хуьлу? Просто на ма ду иштта логӀа машенаш тӀехь, иштта лакхара чу хьоьжуш ма дац тхо. Тхан юьртахочун натан иштта лакхара хьалаьцча тхуна шу гой хаьий хьуна иштта киги. Ты очень нервничаешь, ты... Да, я нервный. И? Ты уже чувствуешь, что ты проиграл? Почему ты столько нервов у тебя? Да, да, я, да, да, я, да, я, да. Уйди отсюда по-братски. Ответа не будет, да, никакого? Нет, не будет. Не заслужил ты. Садись, два. Тишина, сун тӀе 14 тӀе ва, яхь ца тишина. Сун тӀе вох 14. Бер доьлхуш хилла, баха юха майрачо шен зудчуьнга зуда хьала а гӀаттий, оцу бере хьажа хӀума лош дуй те, меца дуй те аьлча, зударий вайна ма хаарий, чӀогӀа наб йохуш ма бай, тӀаккха зудчо шен хьалагӀатта дог ца дохуш. ДӀавалахь, тага, жима долуш бер дилхича, доккхача чӀогӀа хаза хуьлу боху аьлча, майрачо дӀа а хьаьжна шен зудчуьнга: «Валлахь, зуда, оцу шун нанас хьоьга чӀикъ хьалабаккхийтинчу тера дац», – бохур бу, цуьнан дайна цхьа иштта ирча а йоцуш, цхьа а яц хӀокху чохь. Валлахь, мяу, алло. Мяу. Эй, собар де, давай! Я, там деге варе. Ва деккер аяк чайник калла дая. Самый важный хуй хаю. Хочу. Тажи вай ала мега? А, да, живой. Хьо вала вела ала волуш вара. Построй паровоз, не стучи колёса. Кондуктор, затемнил тормоза. Меня засосало. Опасная трясина. Ой, воккхай. Собар де, Ваня, ца Москва дена, дӀатугӀура. Котам еза те цунна? А? Хьо вуй шу? Хьо вуй? Да, соьх котамаш разные ю породы. Криминальный ю, усханальный ю. А, мегаш ду, мегаш ду. Вай йоьчу лаьцна кхоа доккху цо, кхин хӀун кхоа дан деза, со ма ваций тойна. Давай вперёд, Владимир Путин. Ай. Хьажа, а хӀун бо? ХӀун хилла? ДӀавала со хьалха. А, ваккха, ваккха. Вай, ваккха ву-кх со. Ваккха. Ас и цас дийца. А, всё, кхаьчна, кхаьчна, сразу угрожать, ну, не ма. Сява бедрон мел юкъел хьаяккха вуьш. Мотивацию надо поднять. Да, да. Леттира, муха бан леттира? ЧӀогӀа бан леттира. Цо выиграть дичи, со кхосса йо, 2-3 километр эрах ма ваханера. Уй. Юха чу муха веара? Чу веара. Да, тигр да, да. Ахь бечу лелош, гӀеш лелош вуьш цхьа а вац, вац. А? Хьо карор ма бо, а? ХӀинца а вала, виллина ва, ма адам даккхар ду, а? Зудий шорта бу, нагахь кхиниг хьаяр вай, эр вай, хьайн самукъадаккха, яхь ца йити хьо, мука. Салам бе. Иштта в таком состоянии за руль хин мичара вогӀуш вара? Юьртара вогӀуш вара? Постоянно иштта Дала ву. А кличка моя, не? Киллер, о. Киллер, и? Ебе, давай, 22 ровно. Я нахуй. Амин. Адам ву. Амин, амин. Ва алайкум ассалам. Ва, Шамил, тазуя. Зачем побежал, оьлум? Потому что я услышал этот, брата, что пойдёт на футбол. Один. И шумно. И побежал, и упал. Сисер гӀайнах Ахьмад-Хьаьжа гайнах суна хабар дуьйцучуьнга. Цхьа телефон номер елира цо, ас элира, паччахь хьалавеъча тӀе ца вуьту, аьлла, хӀара телефон номер йохьан хӀара тоха хьайна, паччахь хьалавеъча паччахьега аьлла. ВаллахӀи, догӀу бакъ. Тахана хӀун деш мел баьлла Ахьмад-Хьаьжина? Амин.